Bo tylko czy będę wyglądał jak głupek, to takim kompetentnym. Zawsze wyglądasz jak głupek. To prawda, ale nie aż tak. No dobra. No dobra, dobra. To zacznijmy od najprostszego zadanka. To w zadaniu tak. To jest istotne. Mamy dwa słowa. Ej! Tam proszę o spokój. No. Kolejny. Panowie w takich zadaniach humor. Nie jest pytanie? Co? Pytanie z siłami pierwszymi teamwork. Które jest mniejsze leksykograficznie? Przyzwyknijcie do tego słowa, ono się dość często pojawia. I to jest to samo co alfabetycznie. Tylko że alfabetycznie się nie pisze, bo jest bardziej humanistyczne. No okej. No to teraz jakieś fajne, ciekawe spostrzeżenia? Haszujemy? Nie. Ja robiłem kaszę na drzewie przedziałowym. To jest dobry pomysł, ale można zostawić haszę. Nie, no to było Znaczy, najbardziej chciałem skaszować i na drzewo wrzucić, no ale to... No to jest okej, Bo to czyli... można kaszować same pozycje wtedy, nie? Słucham? Same pozycje można kaszować, bo później aktualizacja całego haszu by dużo zajmowała. Dobra, czyli że jaki jest pomysł? Haszujemy same pozycje, tak? No. Same pozycje A ja mam pomysł bez kaszy. i na drzewo. Tak, bo to się robi ogólnie bez haszów, ale spróbujemy robić. No i w jaki sposób chcecie to wrzucać? No to mamy dwa słowa. A, B, C, D, E, F, G, H. No dobra, może po prostu zrobię to jako jedno słowo. Czy narysuję od razu może do niego tego? Chcecie dwa drzewa przedziałowe czy jedno? Nie no, Nie no, znaczy... Ale do tych haszy, do tego pomysłu dalej. No do hasz to bym musiał być chyba No, dwa. do haszy. No, Ale zróbmy bez hasz może to z czasu oszczędziły, bo tamte są trudniejsze. No dobra, ale trzeba wykminić. no dobra, to możemy od razu bez haszy. No dobra, no to hasz. No bo hasze, no to dobra, drzewo z haszami, u góry w korzeniu mamy jakiś wynik i jeżeli ten wynik jest taki sam, to są takie same. Tylko problem jest taki, że nie wiemy, które jest mniejsze graficznie. Więc moglibyśmy puścić bin searcha po tym, co jest na dole, tak? Teoretycznie. No i ten bin search by był w ogóle ten log kwadrat. No bo jakby to wyglądało? Co i jak? Sam do tego Nie, jak jest doszedłem. taki sam wynik na samej górze, Jeżeli jest taki sam wynik na samej górze, to są takie same. to są takie same i wypisujemy 0, więc spoko. Ale jakby był różny wynik, to musimy znaleźć pozycję, która się różni. No i wtedy musimy schodzić na lewy liść cały czas. Na lewo. Na lewą, jeżeli się różni, a na prawą, jeżeli się nie różni, tak? No to znaczy... No tak. No tak. Tak. No i wtedy byśmy mieli to w log n log n. Okej, to jest spoko pomysł. To wchodzi, jest okej, ale można to zrobić w ogóle bez hashi na jednym drzewie. Jest jakiś pomysł? jest. Dajesz. Bo słowa mają długość maksymalnie tam 10 do 6, co nie? Tak? To weźmiemy sobie jakąś w ogóle dużą liczbę większą od tego 10 do 6. Mhm. I teraz jedziemy po kolei literami tych słów. Mhm. Jeśli są równe sobie, albo w ogóle gdy dopełniamy, żeby było to potem postawimy tą dużą liczbę. Okej. A jeśli są równe, to wrzucamy drzewo właśnie w tą pozycję, na której się różnią. Dobra. I potem do góry zamiast sumować, uzupełniamy minimalną służbę. I to jest zasłówka. Bardzo dobrze. To powtórzę głośniej, że ciśniemy to tak, że po prostu na każdej pozycji różnej wrzucamy, powiedzmy, że tak wygląda nasze drzewo, dotąd jest jakiś ciąg, a tu już jest a to jest dopełnieniem, to wtedy wszędzie, gdzie te słowa nie są takie same, w sensie wszędzie, gdzie są takie same, wrzucamy jakieś infinity, czyli coś dużego. Jakąś nieskończoność, a nieskończoność może być równa na przykład 10 do 9. To tam whatever. Coś dużego po prostu. Może być nawet 1 000 000. Czy tam do ilu były te liczby? To 10 do 6. Aha, no to wtedy tak, 1 000 000. No i super. No to wtedy tak. To wtedy rzeczywiście na wszystkich pozycjach, które są takie same, możemy wrzucić to infinity. A na wszystkich, które nie są takie same, to wrzucimy ich numer. Powiedzmy, że te są sobie równe, to tutaj wrzucimy 2. To nie wygląda dobrze.
Co się stało? Mazek przestał działać. No, Mazek ma prawo się zdenerwować. O tak, to prawda. Człowiek nie, ale Mazek. No i jak to będzie wyglądać? No tutaj będzie jakieś infinity, nie? Jeżeli weźmiemy drzewo minimów, tak jak Kasper zasugerował, to tutaj mamy 2, tutaj mamy infinity, więc tutaj będzie 4, tu 2 i u góry 2. To już nieważne co to jest, bo na pewno będzie coś większego, nie? Czyli wynikiem jest 2. I co to znaczy? To znaczy, że na drugiej pozycji jest różne słowo. Gdyby tutaj było infinity, to znaczy, że wypisujemy 0, bo one są takie same. A jeżeli nie jest infinity, tylko właśnie jakaś dwójka, to po prostu sprawdzamy na tej pozycji, w tych dwóch ciągach, która literka jest większa. No bo wiadomo jest to, i to jest też dość ważne spostrzeżenie, które zapiszę jako spostrzeżenie numer 0. Nie. Dobra. Które zapiszę jako spostrzeżenie numer 0, że słowo jest mniejsze leksykograficznie jeżeli co? I teraz pytanie do Was. Jeżeli pierwsza różna literka jest wcześniej w alfabecie. Literka jest wcześniej to prawda. Bądź jeżeli rozpatrujemy to takie same, takiej samej długości, a jak jest na przykład, nie wiem, Ala i Alan, no to Ala jest mniejsza. A tak. Ale to nie możemy przejść do tego zadania, ale... Tak, no dobra, to nie do tego było. Ale można to pokazać w ten sposób. W sensie ta definicja dalej działa, bo zauważmy sobie, że znak pusty jest mniejszy leksykograficznie niż jakikolwiek inny znak. To znaczy, jak mamy sobie znak, który wygląda w ten sposób, jak mówiłeś Ala i Alan, tak? Ala i Alan, to tutaj na tej pozycji jest jakiś znak pusty. A znak pusty jest mniejszy niż n, więc to dalej działa. W sensie to nie jest W, to jest znak pusty. Więc dalej jest ok. I to jest prawda, co powiedziałeś. Okej, no to w takim razie Mam robimy to większą rozwiązanie. pamięć, bo widzę, że tam niektórzy... No właśnie ja wysłałem też, żeby sens pamięci, a wyszło błąd pamięci. No za dużo pamięci używasz. A ile było pamięci? A ile było pamięci? Dałem int n, int ok. A ile było? To jest bardzo dużo. Za mało, to za dużo. No to przeczytaj najgorsze zadanie. Dobra, dam wam trochę więcej. Ile chcecie? To musiało być, nie wiem, po bajku. Co ty gadasz? A ile mieli pamięci? Limit pamięci jest tu 1 kilo. Co ty chcesz? Drugie zadanie. Jak to szybko? On. Tak. To co, zwiększyć wam trochę pamięci? Proszę pana, do kiedy są te zadania? Ja zaraz wszystko wytłumaczę, tylko najpierw tu słuchajcie. Ja widzę, że Tak, ale ten tydzień jest zdradliwy. No. Dobra, zwiększyłem wam pamięć. Teraz zgłoszenia zobaczę. Stalkę. No widzisz, zwiększyłem i od razu stalkę mam wpływa. Najdłuższe rosnące pod słowo Nie. ciągu taki blok Tak? Okej. No to w takim razie i tutaj już zobaczymy trochę inną metodę, bo tutaj nie wystarczy zrobić drzewa tak totalnie, brutalnie, O. jakiegoś minimów, maksimów, Sumy? sumy, Czasu. tylko trzeba lekko Ocznie przyspieszyć. pamięć. I to jest coś, co też umożliwia struktura drzewa, a nie jest już takie oczywiste i wymaga trochę mocniejszej kminy. Także może jakieś spostrzeżenia na początek. Tak, pierwsze pytanie, czy taka w ogóle była treść, czy taka trochę inna? No, nie ma. było aktualizowane. Znaczy to, że było aktualizowane, to jasne, ale te kwestie aktualizacyjne jakby od razu załatwia nam drzewo. Jeżeli będziemy umieli to zbudować raz na drzewie, to będziemy umieli też to zaktualizować w analogiczny sposób. Co to jest Leszlo? Tak, trzeba było znaleźć najdłuższe rosnące pod słowo. Sprawdzę, czy to jest na pewno tak. Ale to kolego, albo słuchasz, albo robisz. Nie wolno dwóch rzeczy naraz robić. Ale jak się tu pogonimy? To posłucham teraz. No to odejdź od... Moment. Sam zjadłeś. Okej.
Dobra. I nawet mi nic nie zrobił. Dałem wam trochę więcej pamięci, ale nie powinienem. Bo to jest rabialne przyjemne. Da się. Ja będę specjalnie dał takie małe limity, żebyście myśleli i nie stosowali jakichś tam zawiłych. Nie jestem w stanie tego otworzyć w tablecie, ale tak chyba było. No było. A nawet jak nie, to tego typu zmodyfikowaną treść też jesteśmy w stanie rozwiązać analogicznie, więc spoko. To teraz jakieś... Na razie zapomnijmy w ogóle o tym, że to jest, mamy szukać najdłuższego. Spróbujmy jakikolwiek. Jakieś pomysły? No, zapisywanie w drzewie jedynek, w sensie o ile rosną? Nie, jest pytanie takie. Tylko jedną literę aktualizujemy. Tak, jedną naraz. Ale nawet jakbyśmy zrobili tego więcej, to tym też nie robi. A może i dwie. Nie jestem tego pewien, ale w sumie to nie robi żadnej różnicy. Mamy pierwsze ważne spostrzeżenie jest takie, że jedna litera sama w sobie już jest jakimś ciągiem. Jest już jakimś podsłowem, jest już jakimś ciągiem i już przy okazji jest w długości 1, tak? Czyli zbudujmy sobie drzewo. I od razu wiemy, że w każdym z tych wynikiem będzie przynajmniej 1. Tak? Więc możemy taki wynik wrzucić. 1. A co by się działo, gdybyśmy chcieli połączyć wynik z dwóch podrzew? Bo zauważmy teraz, że jedyny problem jaki nam został to, że musimy z dwóch mniejszych umieć obliczyć wynik dla większego. Tak? No i to już nie jest takie proste. Tutaj już trzeba rozkminić trochę bardziej. To tak, mamy dla tych dwóch znamy wynik. Jakieś tam x i y. No ale czy to nam w ogóle wystarczy, żeby wiedzieć w jakikolwiek sposób łączyć to drzewo? Czy to jest wystarczająco dużo informacji, na której bazie umielibyście wywnioskować, co jest Nie, wyżej? bo to jest tylko długość, tak? No tak, to jest właśnie tak, to jest tylko długość. To słowo mogłoby wyglądać w ten sposób, że no tutaj jest jakiś ciąg, tak? Już od razu narysuję jako taki kwadrat, że tutaj jest to słowo o długości x, tutaj jest jakieś słowo o długości y i nic nie mamy pojęcia jak to łączyć. Wiemy, że na pewno jakimkolwiek słowem dla problemu szukającego jakiegokolwiek słowa moglibyśmy po prostu wziąć x albo y i upykło. No ale w gruncie rzeczy dałoby nam to u góry liście odpowiedź 1, co nie jest satysfakcjonujące w żaden sposób, nieodkrywcze. Drzewo by w ogóle nie było potrzebne i tym bardziej nie rozwiązuje naszego problemu. Dlatego potrzebujemy trochę więcej informacji. Przede wszystkim, kiedy w ogóle będziemy mogli łączyć te dwie pozycje. Czyli ostatni wyraz w ciągu tego x jest mniejszy. Czy z x-a? W sensie, bo x jest z tego węzła. Tak, no to jest prawda. Jeżeli Weź tam to lepiej pisze. tutaj tak, to powiedzmy będzie mniejsze bądź równe, tak? Bo będzie równe. Ale czemu temu? Bo tak czy siak nie będziemy mogli tego połączyć, jeżeli tutaj są jakieś inne elementy. Ale w jaki sposób inne? W sensie inne, to znaczy, że ten ciąg wygląda tak, że na przykład dajmy na to, że łączymy ten typek i ten typek, tak? Zaznaczę je może na czarno, żeby było przejrzyście. Te dwa tak. No. I naszym x-em byłoby to, a y-em byłoby to. Więc to jest niewystarczające. Znaczy, dobrze mówić w dobrą stronę, ale chodzi nie o ten element i ten element, nie o te skrajne, tylko chodzi o te dwa. Jesteśmy w stanie połączyć, w sensie stworzyć ciąg, który przechodzi odtąd, z jakiegoś tam miejsca, tak? Dotąd, jeżeli ten element jest mniejszy niż ten element. Więc informacja, którą będziemy musieli zapisać, to są skrajne dwa elementy. Dla każdego przedziału jego lewy element, jego prawy element, tak? No czyli dla jedynki, w sensie dla takich przedziałów najmniejszych nie jest to żaden problem, no bo to jest po prostu ta pozycja, ta jedyna pozycja. Więc odwoływać się do niej możemy tak, że po prostu LPOS, dajmy na to, że to jest lewa pozycja i tak samo a RPOS. Ale czemu musi być mniejsze? Słucham? Czemu musi być mniejsze? No bo chcieliśmy rosnący ciąg, tak? Tak, no. Więc żeby połączyć ziomka, że jeżeli ten ziomek miałby być w tym samym ziomku co ten, to on musiałby być mniejszy od tego. Dlatego. Ok? Jesteście ze mną?
No tak, ale... Najsi. No ale to dalej nie rozwiązuje naszego problemu w żaden sposób, bo to jest za mało informacji. Bo może okazać się tak, że ten w ogóle typek, że to Y właśnie najlepszy jest tutaj. Ale, więc są takie możliwości. Albo największy typek stąd zostaje największym typkiem, albo największy typek stąd, albo jesteśmy w stanie połączyć w jakiś sposób te dwa podrzewa. Czyli są 3 możliwości. Więc musimy je po prostu wylichować. Czyli musimy trzymać tak. Dla każdego węzła musimy trzymać ALPOS i ALPOS, Tak. Dla każdego, przy czym to zliczanie jest proste, w sensie aktualizowanie tego dla nowego węzła jest proste, bo jeżeli mamy dlatego, że to jest LPOS jego, tu jest RPOS jego jakieś i tutaj mamy LPOS 1 tego i RPOS 1 tego, no to dlatego najbardziej prawy element to będzie najbardziej prawy, do którego jest w stanie dojść, czyli RPOS tego, czyli RPOS 1, a dlatego LPOS, no bo to będzie najbardziej lewy, do którego jest w stanie dojść tutaj. I to ma sens. Tak, i to makes sense, całkiem duży. Więc informacje, których będziemy potrzebować, żeby rozwiązać to zadanie, to jest przede wszystkim, tak, 1. Skrajne pozycje, czyli LPOS i RPOS. Druga sprawa, najdłuższy podciąg, spójny podciąg, czyli wynik, ja to nazwę wynikiem lokalnym. To jest jako długość, tak? Tego. Tak, czyli długość tego. I jeszcze 2 długości. Długość skrajnego po lewej i długość skrajnego po prawej. Tak? Bo jeżeli ten okaże się lewym synem, to będziemy potrzebowali dla niego takiego wyniku, a jeżeli ten jest lewym synem, to potrzebujemy dla niego wiedzieć informację, jak długi tutaj jest rosnący i jak długi tutaj. No bo zauważcie, że jeżeli ten jest jakiś tam rosnący długi i ten jest jakiś tam rosnący długi, a przy okazji to są kolejne pozycje, to jesteśmy w stanie je złączyć, jeżeli ten będzie taki. No bo tutaj wszystkie relacje, tam x1, x2, x3, jeżeli one wyglądały w ten sposób, bo on już był rosnący, to tym bardziej, jeżeli mamy jakieś x4, x5 i x6 i one wyglądały w ten sposób, to jeżeli ten jest rosnący, to da się je połączyć, bo zobaczcie, to też tworzy ten. No bo dalej zostają one zachowane. Tak działa wzrost, powiedzmy, wartości. Ok? No czyli potrzebujemy jeszcze trzymać wartość najbardziej po lewej. Długość, albo raczej długość. No tak, w sensie długość tego ziomka, tak? Czyli to. Tutaj. I długość najbardziej tutaj. Długość najbardziej po lewej i długość najbardziej po prawej. Długość najbardziej po prawej. I teraz jak to aktualizować, bo to też nie jest takie oczywiste. To tak. Mogę usunąć część tego drzewa. Do niego nie będę wracał. Te jedynki to były długości podstaw, nie? Tak. O, takie coś mi starczy. Dlatego mamy informacje takie. Przede wszystkim on ma jakiś swój wynik lokalny, czyli to swoje x, tak? Czyli ta długość. A ten ma jakieś swoje x, to nazwę to x1 i x2. I to będzie dla mnie x, to będą wyniki globalne. Czyli to jest x. I teraz tak, skrajne pozycje, no to powiedzmy, że to jest L1 i P1, czyli lewa pierwsza i prawa pierwsza, a tu lewa druga i prawa druga. To teraz tak, jeżeli nasz ciąg, to tak, przede wszystkim co potrzebujemy tutaj, to wiedzieć skrajny lewy ciąg. No to skrajny lewy ciąg tego typka, no to będzie tym samym co skrajny lewy ciąg tego, o ile cały nie jest rosnący. To znaczy tak, może to zaraz pokminimy nad tym lewym i prawym, bo tutaj trochę mogę zagmatwać, a zacznijmy od tego, w jaki sposób wygląda wynik lokalny. No to tak, przede wszystkim wynik, czyli x dlatego, nazwę to jakimś dużym x, to będzie maksimum z x1, x2 i możliwości połączenia informacji, jeżeli możemy połączyć te dwa przedziały, czyli jeżeli tutaj jest jakiś, może zrobię tak, to jest informacja o przedziale, w jaki sposób, który zajmuje ten wierzchołek. Jeżeli ten typas tu
czyli najbardziej prawy, czyli ten, który jest na pozycji P1, jest mniejszy niż ten, który jest na pozycji P2, L2, czyli A od P1 jest mniejszy niż A od P2, to kolejne, to będziemy mogli stworzyć ziomka, który ma długość, właśnie nie oznaczyłem tego, sorry, powinienem, czyli długość, czyli jeszcze nazwę XL1, albo nie, bo to będzie źle wyglądać. Jak nazwać ziomków, który ma najdłuższy możliwy najbardziej po lewej i najdłuższy możliwy najbardziej po prawej? Czyli ten skrajny, tak? LP? Właśnie może Duży L. NXL, czyli najdłuższy X po lewej. Tak może być? NXL tutaj i NXP, czyli najdłuższy X po prawej 1. I ten też ma jakiegoś najdłuższego X po lewej 1. I najdłuższego X po prawej, przepraszam, 2. Tak? No to tak, jeżeli to zachodzi, to jeszcze do tego maksa kolejną możliwością będzie połączenie tych dwóch ziomków, czyli NXL1 plus NXL2. To widać czemu? Czy są jakieś pytania do tego? Ja nie widzę. Piotrek, nie widzę. Ja nie widzę. Okay. Bo chodzi, patrz. Jest możliwość, że jeżeli ten był największy dla tego, to może być też największym dla tego. Tak samo jeżeli, w sensie x1 był największym dla tego, tak? To może się okazać, że on będzie największym dla tego. Tak samo x2 analogicznie może być największym dla tego. Ale może się okazać, że z połączenia tych dwóch przedziałów wyjdzie coś większego. I to jest właśnie to. Bo jeżeli jesteśmy w stanie połączyć jakiś końcowy, w sensie taki przedział, który jest rosnący i przy okazji styka się z końcem tego przedziału i ten, który się styka z tego, to jesteśmy w stanie połączyć, kiedy zachodzi to. Tak? Czyli jeżeli ziomek, który jest na pozycji P1, przepraszam, L2, to mogło trochę zepsuć. Na pozycji L2, to wtedy jesteśmy w stanie połączyć najdłuższy X po prawej pierwszego z najdłuższym X-em po lewej drugiego. No, po prawej. Tak. Teraz tak. I teraz jest tak, ok? Teraz jest ok. Dobra. Tak, to był mój błąd faktycznie. I teraz pytanie, która pozycja jest najbardziej po lewej dla tego? No to jest L1, czyli L to jest równe L1. I tak samo L2, L jest równe R2, tak? To chyba, przepraszam, P. Napisałem po polsku, sorry. Tak? To jest prawda wszystko. I teraz jedyne co nam potrzeba to jeszcze umieć aktualizować te dwa typki. I to już nie jest takie... W sensie w tej chwili aktualizacja tych dwóch typków, czyli tego najdłuższego x po prawej, najdłuższego x po lewej nie jest taka oczywista. To znaczy jakie mamy teraz przypadki? Bo ich jest parę, ale one są dość proste, więc też można ją szybko zlikować. Pierwszy przypadek jest taki, że po prostu tutaj NXL, czyli najdłuższy x po lewej, tego jest jakiś tutaj i się tutaj gdzieś kończy. I tak samo najdłuższy x po prawej tego jest tutaj i się tutaj gdzieś kończy. No nie? Może być taki przypadek. I w takiej sytuacji NXL tego będzie po prostu równym NXL1 i NXP2 NXP tego będzie równy NXP2, czyli najdłuższemu tego. Ale w sytuacji, kiedy zachodzić będzie to, czyli da się je połączyć, a NXP będzie równe długości przedziału, to będzie to NXL tego będzie równy długość tego przedziału, czyli NXL1 plus NXL2. Tak? Widzicie to? Dobra, to powtórzę. Kiedy mamy sobie ten przedział, w sensie NXL1 może wyglądać tak, że gdzieś tutaj idzie i się kończy, tak? Bo taka jest jego długość. No to w takiej sytuacji najdłuższym x-em po lewej naszego ojca będzie po prostu najdłuższy XL1, czyli swojego lewego syna. I tak samo analogicznie tutaj, jeżeli najdłuższy x po prawej jest krótszy niż najdłuższy x po prawej P2, jeżeli NXP2 jest krótszy niż długość przedziału, to wtedy NXP jest równy NXP2. Ale w sytuacji, kiedy NXL1 będzie równy długości tego ziomka, całego przedziału, to znaczy cały ten przedział będzie rosnący, to istnieje możliwość, że on będzie szedł gdzieś dalej.
To znaczy, a ta możliwość będzie wtedy. Więc wtedy do nxl1, czyli wtedy nxl będzie równy nxl1 plus nxl2, czyli najdłuższy x, który jest tutaj. I tak samo analogicznie z drugiej strony dla nxp. No i to już rozwiązuje zadanie. Bo może umiemy to łatwo aktualizować, mamy drzewo, a przy okazji tutaj x to będzie wynik dla korzenia, czyli x dla korzenia będzie wynikiem dla całości. I to rozwiązuje to zadanie. To nie jest aż takie klepackie, to jest powiedzmy 7-8 ifów w insercie. A query jest od 1, bo sprawdzamy po prostu wierzchołek korzenia. Tak samo jak w zadaniu tym drugim, czyli jak ono się nazywało? 2 słowa, dziękuję. No dobra, to możemy teraz z tym skończyć i lecimy do trzeciego. Zaczekam tak, żeby mógł jeszcze ten. Okej. W którym momencie powtórzysz? Znaczy ogólnie zrozumiałem o co chodzi, ale tylko tak, żeby wiedzieć jak to zrobić później. Mamy dla każdego elementu mamy L, mamy P, mamy X, NXL i NXP, tak? Tak. No. I musimy to aktualizować w ten sposób, co powiedziałem L wcześniej. zawsze będzie równe L tego po lewej, Tak. czyli L równe L1, to równe zawsze P2. X to tam maksymalna z X1, X2 i sumy tamtych. Jeżeli da się je połączyć. No. I teraz jeszcze zaczynamy. Czyli chcę, żebym powtórzył, jak się liczy NXL i NXP. No dobra. No to jeszcze raz to powiem. Jeżeli masz NXL, to co ono musi spełniać? Ono musi kończyć się tutaj tak, musi przede wszystkim zawierać element, który jest najbardziej na lewo, tak? Czyli ten. Czyli to jest to samo co NXL1, na pewno. No i jeżeli NXL1 jest takie, czyli idzie gdzieś w przedziale i się kończy w tym przedziale, no to wtedy NXL będzie równy NXL1. To jest może napiszę to tak, NXL równy się NXL1. Tak? I to się dzieje analogicznie dla NXP, więc tego nie będę pisał. Tylko, że to jest NXP2, to jest tu, tak? Ale co się dzieje, kiedy NXL1 jest tak długi jak ten przedział? I to jest najdłuższe, ale to jest początek, znaczy jakby NXL1 to jest początek tego podciągu. Tak? Słucham? Czy No tak, w sensie on zawiera początek tego przedziału, który zawiera się w tym... Znaczy NXL to jest początek tego podciągu, a NXP to jest koniec, tak? Tak. Tego największego, okej. Czyli największy x po prawej i największy x po lewej. Bo x-em była długość maksymalna. Tak żeśmy to oznaczyli. Tak wrzucamy po prostu do liści, to L1 tam będzie równy temu po lewej, P1 temu po prawej. No tak. X to będzie 1 albo 2 wtedy. W sensie? Tak, no x1 albo 2. Słucham? To wyżej x1, znaczy x będzie równy 2. Bo jeżeli tutaj był maksymalny dla tego i maksymalny dla tego, to dla niego na pewno nie będzie większy niż te dwa, no chyba, że taki, który te dwa przedziały okala. No bo x1 to jest największy, który gdzieś się tutaj dzieje, tak? x2 to jest największy, który gdzieś się tutaj dzieje. A nxp1 plus nxl, L2, to by był taki, który się dzieje pomiędzy tymi przedziałami. Więc mamy 3 przypadki i trzeba po prostu je wyjmować, nie zmaksować. A jeszcze raz weź powtórz z tego L1 i P2. Słucham? No bo, No dzień dobry. bo NXL1 to jest najdłuższy x po lewej, a L1 to wtedy jest L1? L1, no. L1. To jest pozycja tego najbardziej po lewej. A pozycja. Pozycja. L1 to jest pozycja, a NXL1 to jest długość. Tak. Wtedy po co trzymamy L i P? Które? L i P. No bo chcemy mieć tego IFA. Czy możemy połączyć działki, które są w ten sposób? Po to nam jest tylko i wyłącznie LIP, bo chcemy sprawdzić, czy te przedziały są rosnące. Bo jakby nie były rosnące, to... A więc nie trzeba. Więc nie możemy raczej. Ok? Kasper, już ok? Czy jeszcze? To mogę przejść do następnego zadania? Dobra. No to teraz ostatnie zadanie karty i do niego już będę potrzebował treści. Michał, mógłbyś? Ja mogę. Tak? Albo Kasper. No to były te karty
a wersji rewersem na rewersie była jedna liczba, na wersji jedna. I ogólnie te karty były jakoś poukładane. I trzeba było, znaczy zaczynając za właśnie tą górę, to chyba tam nie miało znaczenia. To bardziej przy wejściu. I trzeba było sprawdzić, czy można tak to poukładać, żeby wyszedł ciąg najpierw rosnący, a później jakby te karty były zamienione miejscami. Okej, no to spoko. To przede wszystkim od razu patrzymy, że Ale zamienianie jak miejscami, zamienianie czy dodawanie nowych kart i zmienianie ich totalnie nie zmienia totalnie nic. Ale jak zmieniamy miejscami? Wiecie, że... Poczekaj, ja napiszę to na tablicy. Masz dane, Jakiś przykład podaję. mając dany ciąg, To od razu jakiś dany przykład. ciąg kart, Żeby- tak, kart z liczbami na rewersie i awersie. Ustalić, czy istnieje takie ułożenie kart, w sensie albo do góry, albo na dół, czy istnieje taki obrót kart w tej kolejności. Czekaj, bo teraz nie wiem, czy to miało być rosnące, czy mogło być dobrze. Michał. No to nie robi, to jest dokładnie to samo, tylko w kodzie jest mniejszy, równy albo większy w tej kolejności. Jest jaka tutaj. Miało być rosnące w karty, czy... Co jest? Nie. Co? Nie są nie bądź okrutne, tylko ty stosujesz okrutne procedury, które są ci niepotrzebne. To teraz tłumaczę też. No. Mamy sobie ten ciąg. Fajnie było, jakbyśmy mieli kartę, ale nie mamy, to trudno. Więc tak, mamy sobie jedną kartę. Jakoś inni spokojnie to Powiedzmy, że to jest jakaś 8 serduszko. Tutaj mamy jakąś drugą, powiedzmy, że to jest Zwiększyłem ci, minus, już nie płacz. 7. No i dalej nie chcę mi się już rysować, więc to są po prostu karty, nie? I teraz tak, na rewersie masz liczbę i na awersie masz liczbę. Czyli na przykład ty masz 7, a jak obrócisz ją do góry nogami, Potem pogadamy. to będziesz miał 8, dajmy na to. No nie? No i masz pytanie, czy jesteś w stanie tak te karty poukładać, żeby cały ciąg był rosnący. Nie można ich zamieniać. Nie, możesz się obrócić. A zapytania są takie, że zamieniają się miejscami dwie karty. No ale w sumie to nic nie robi, bo tak naprawdę jeżeli budujemy to na drzewie, to niezależnie czy to zmieniamy z czymś, co kompletnie jest od czapy, czy zamieniamy je miejscami, to i tak insert będzie wyglądał tak. To już jest wtedy jawne. Ja widzę. Będzie Czy tam pętlę same jak ja widzę. To by tak. tylko że aktualizację będziemy aktualizować tak jakby dwa razy. W sensie dwa miejsca będziemy aktualizować i po prostu zapisywać się da. Tak? No, coś takiego. Tylko w jaki dokładnie sposób, bo to jest